Sell, Mari, amañ 'z eus plas. Ah ya, deomp 'ta da azezañ. Ah. Oh. Set' amañ ur wetur hag a zo brav bezañ dougennet ganti. Hein. Ah, feiz sur avat! Ken goustadik ha ken plaen ez a, ne santemp ken anezhi mont war-raok zoken. Oh, nann, nann, nann. Pegen brav. Hag koulskoude, me 'gav din ez eomp buan a-walc'h, hein? A-benn nebeut amzer e vimp erru e Brest. Oh ya. Hein? Hag e c'hellomp pakat an avern-bred. Ya. Ha da c'houde e c'hellomp mont d'ober un tamm tro da sellet ouzh an traoù. Ya, ya, ya. Da c'hortoz ar gousperoù. Ya. Ya, me lavar evel dezho deva. Ar wetur dre-dan eo ar gwellañ hini a zo. Amañ eo sioul, sioul an traoù. Oh, hag eo moaien d'ober ur varvailhadenn e-most e vezo kavet berroc'h an hent. Hein? Ya, ha peogwir n'eus nemet ni omp div, e vezomp ket bountet ha dibountet evel er weturioù all, e vez strinket hag er taolet en ur c'herniel bern ar bern giz-tal en taol gwenan. Gweturioù dre-dan. Ro peoc'h dit gant ar re-se. Hervez e oan bet e-unan, emezi ket ur wech. Oh nann, oh, ya. An deiz-se emañ da vont da foar Gouel Yann d'ober marc'hajoù. Ah, ya. Ha setu e oa o tont diouzh Montroulez ur c'harr bras, unan bras-bras. N'eus ket soñj eus e anv. Petra eo dija? Un transport rapide. Ya. Ha setu va mab-kaer, kredabl evit c'hoari en-dro gant din, en doa lavaret da blenier. Ma kerez, emezañ, kas va mamm-gaer ganez betek ar marc'had. Me a baeo dit ur chopinad romplouz. Ha setu, ken buan ha lavaret, ploup d'ar yar, me oa bet lakaet e penn a-dre ouzh ar mekanik-se. Oh, va Doue! Oh, va Doue! Darbet e oa bet din bezañ pennfollet. Oh, e hennezh oa deuet diouzh Montroulez da Vrest evel un diaoul, ken ma santed ar pever avel ruz o yudal em diskouarn. Oh! Sell, ma vijen bet e kar an Ankou ne vije ket bet muioc'h a vec'h warnon. Oh, va Doue, hag ouzhpenn-se, me oa kouezhet gant va benn. Oh, ha gwaiek ket an avel? Oh, e pelec'h ne vijen ket aet? Pa 'm boa gellet dont bev er-maez ouzh ar mekanik-se. N'on ket bet abaoe o klask en em vountañ en eus seurt traoù, ya. Oh, nann, nann. Rezon e peus, rezon e peus. Me a yoa bet ervez ivez evit tud edan a yoa vont da voir da voir Mikael, hein, hag a yoa ganin va fanera vioù. Ya, hag va lapin bev a-zibouz e ziskouarn. Ya. Pemp eur ar maouez all a yoa c'hoazh e-barzh e wetur. Hag ar blenier e soñj ar trompal ac'hanon. Graet en doa, graet en doa. Oh. Ya, en un dro-gorn en doa graet un dro berr, berr. Strinket va fanerad vioù kuit, torret tout va vioù. Ha gant an avel oa digoret an nor. Ha plip va lapin er-maez. Ya, e-barzh en ur park a melchen. Oh. Oh, oh. Ha me lavar da blenier, chom a-za, chom a-za, ma 'z an-me da glask va lapin. Ha merc'hed all a yoa eno a yoa deuet da sikour ac'hanon ya. Ya, ya. Met ma Doue. Ya, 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 me n'eo ket echu perc'henn ar park e c'hell en gaout. Ah, ya, ma n'ouzoc'h ket, emezan, divennet eo chaseal war va varg din-me, hein, da glask lapined. Hag an hini kentañ a bakin gant va bazh a baeo ivez tout ar re all. Klask lapined, klask lapined, eh, me n'eo ket lapined eo mont e klask, hein. Va lapin eo a vank din. Ah ya, n'eo ket ar re all eo, hein. Ya, ma ranket 'moa karzhañ. Ya, ha n'oa ket bet a-walc'h din terriñ va baner a vioù, em boa kollet va lapin ouzhpenn. Oh, abaoe me n'on ket bet en ur c'harr dindan, hein. Nann. Oh, me lâr dit. Seurt traoù zo erru poent dezho mont kuit diwar an douar. Oh ya avat. Bremañ eo erru traoù ha n'eo ket gouest an den da en em zizober dioute e feson ebet na da gompren eno. Erru traoù a lavarez? Oh ya, oh ya. Betek kirri dre nij a vez gwelet. Oh, ya, ar re-se a plij nebeutoc'h din c'hoazh. Oh. Sell, pa welan unan anezho o nijal a-us d'am fenn, evel gwennilied aze. Eh, n'int ket gouest da viret da zigeriñ va zisklaouier. Kaman ma kouezhfe war da gein? Oh ya, rezon e peus avat. Oh ya, rezon e peus. Ya, ma kouezhfe unan warnon e vijen brevet gantañ. Ha pa vo lazhet an den e vezo re ziwezhat en em ziwall, hein, n'eo ket gwir? Ah. Oh ya, va, ya, ya, c'hoazh. Ya, ya. Rezon e peus avat, ya. Met distreiñ 'rankan war da gont. Hein? Ne peus ket lavaret din petra 'poa gwelet e foar Vikeal gwechall, wechall pa oas bet. Eno n'oa ket traoù diàr da zu na diàr va hini din, met kennebeut. Diouzh va zoare, ya. Diouzh va zoare. Oh, ro peoc'h din gant stalioù foar Gouel Yann. Sell, kentañ tra em boa gwelet war ar marc'had, e ne kredi ket ac'hanon, e oa un den o verzañ kerdi da grougañ ar mammoù-gaer. Soñjit 'ta! Oh, da pebezh divergont! Oh, ya! Hag e oa kafartet gidaoueg a-walc'h da chom da selaou ar seurt-se. Oh, Ya, ya, rak ar mammoù-kaer Da servijoù brav a rentomp, n'int ket mat da lod nemet da delc'her d'ar chas. Ha forzh pegen brav e vez graet, ha forzh petra, ne vez netra vat, e vez kavet tud atav da gouberet abeg ha da lavaret traoù diàr-benn. Gwir a-walc'h a laverez avat. Sell, pa soñjan nag a dud a oa eno o sellet ouzh ur mekanik a vont en-dro. Ah. Meus ket soñj eus e anv. Petra e vez lavaret an dra-se deja? Me a lavar an difreter merc'hed dioutañ. Oh, me oa koulz e anv diabenn petra baot. Er, petra, er c'hazh-gueul. Just a-walc'h! Ar c'hazh-gueul! Ya. Deuet eo ganez avat. Ya. Va merc'h vihan e oa ganen hag e felle dezhi mont d'ober un dro warnañ. Ya, ya, emean-me. E gortoz ken ma vo erru marc'had-mat. Feiz sur. Mont da fichañ o lostenn war ar mekanik-se. Labour e vefe avat da reiñ arc'hant evit lampat war kement foeltr a zo. Hein? Hein? Sell, aze e oa c'hoazh ar mekanik all. Ur machin gwintet uhel-uhel, evel eus tour Babilon gwechall. Hein? Ha pa veze lampet an dud warnañ, ez eo o zreid d'an trec'h hag o fenn d'an traoñ. Hein? Ah, oh. Ur wezh, ur wezh. Hag e talven, hag e talven da zifretañ, da gwikal evel ul lapous paket e skilfoù ur sparfell. Ah, o zreid d'an trec'h hag o fenn d'an traoñ. Oh, n'eo ket drol avat e vije ez afe an traoù fall, e teufe fin ar bed. Sa, 'meus aon n'ez a ket gwelloc'h an traoù ganeomp-ni amañ hein. Nann. Me 'gav hir a-walc'h an amzer amañ hein. Ya, ha gouskoude ar wetur a ya plaen a-walc'h, hein. Met marteze ne da ket dillo a-walc'h, hein. Met oh, erru deger! Erru deger! Hag emañ da zeger an oferenn du-hont re ziwezhat a vezomp emañ mont d'an oferenn. Oh, neuze e vimp re ziwezhat avat, ya. Oh, ha koulskoude, me ne gavan netra diaesoc'h eget bezañ diwezhat en overn. Oh, va Doue. Oh, ar memes tra re a vez atav da ziwezhañ. Ur wech paket ar pleg-se n'oc'h ket gouest d'en em ziober. Ar memes re a vez atav da ziwezhañ. Ah, c'hoazh, ma peus taolet evezh, n'eo ket ar re gozh eveldon a vezan re ziwezhat, hein. Nag ar re hag a zo pell deus ar bourg hag en deus kalz labour da ober, hein? Nann? Tammoù traoù yaouank aze hag e vezont teir eur dirak ar melezour o lakaat bleud patatez eus ur jod d'an tu aze. Ha petra dija? Crème coup de cœur ouzh ur jod all. Ya, crème coup de cœur, ya. Foei, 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 foei. Hey, te ha me, Ne vezan ket keit-se o en em fardañ, kredabl. N'en tra nemet bountañ va fenn em zog ha va mantell war va gein ha skarzhañ, ya. Attention, l'Express! Oh, Roberta, petra 'm eus klevet? Me 'gav din em eus klevet kaozeal eus laezh fresk. Laezh fresk? Laezh fresk? Oh, mate ez eus krampouezh e bord an hent, al laezh fresk a zreb ganto. Oh, ya. Landivizio, tout le monde descend! Ah ah! Emaomp erru e Brest ha n'eo ket re abred. Ah! Eh, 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 me gav din 'm eus klevet anv diàr-benn Landi, hañ. Ya, erru an train Landi, daou. Erru an train Landi? Ma neuze gwelloc'h deomp batailh mont er-maez? Oh, eh, gortoz ken ma vo pozet mat ar wetur. An ezhomm An ezhomm barrek da vezañ stoket ha distoket aze ha me n'em eus ket c'hoant da lakaat an dud da c'hoarzhin diwar va c'houst. Oh, nann, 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 nann. Met n'eo ket deriv gantin e kavan tud da c'hoarzhin diwar-benn hor c'houst, ha betek-henn eo emañ an traoù ganeomp. Ya. Oh, ha pa na vefemp en mat an traoù ganeomp hirio alies a-walc'h e vefemp tapet ivez. Oh ya, marteze, met deriv zo mat an traoù, betek-henn ez a disevel an traoù ganeomp. Hein? Aze ma c'hellomp mont karbro d'ar gêr eget mont deuet da Brest eo den en tra da lavaret diàr-bennomp. Me 'mo ket keuz da vezañ deuet gant an hent-houarn, nann. Keuz da vezañ deuet gant an hent-houarn, nann evel-just avat. Ha ma 'mije gouezet Pegen brav ha pegen dous e oa bezañ douget ganti. Ne vije ket bet hirio va gwech kentañ da vont e-barzh ya. Oh, nann, na me. Met peogwir e vez an den o teskiñ skiant e-pad e vuhez kea. Oh ya, oh ya. Ha me kennebeut, hañ, nann, me kennebeut. Chañs o deus hañ pa vez o skiant o kreskiñ betek ar fin e-lec'h lod a ya sotoc'h-sotañ dre ma kosañ. Ya. Hañ? C'hwi, Troun, a zo deuet da foar Vrest ivez? Da foar Vrest? Mais amañ n'on ket e Brest, Brest zo pell deus ac'halen. Eo. N'on ket erru e Brest c'hoazh. Nann, amañ omp e Garlandi. E Garlandi? Petra? Met daou, e mintin-mañ, al lato hirio en deus kemeret an train e Landi da seizh eur hag eo erru dek eur. E al lato evet bremañ e teomp bezañ erru en un tu bennak. Ho peurkemeret an tren a levirit, met peur, met neuze oc'h bet deuet e-maez. Deuet er-maez, dav emaomp e-barzh. Ya, er sal d'attente. Petra? Petra eo an dra-mañ? Ur lochenn. Oh, evel ma Doue. Evel ma lec'h... Evel ma... E c'hortoz ur pennad. Petra? N'eo ket ar wetur ma eo an tren? Nann, va Doue, c'hwi 'soñj deoc'h 'oa an tren amañ? Ah ya. Oh, Saint-Abat, hirio adarre. Oh, va Doue. Lavaret em boa dit, Mari, me 'm boa difichañs. Re hir e oa. Ya. Eh, eh, ni oa... Re abred e oa mon meuliañ mekanik-ma. N'eo ket e brezhon. E santemp ket anezhi mont war-raok e-pad ma n'eus ket cheñchet lec'h abaoe ar beure. Oh, va Doue. Ah, an dra-mañ eo bezañ paket avat. Hein, ha ma, pa vezo gouezet gant an dud nag a c'hoap a vo graet diouzomp pa vezo gouezet penaos omp bet paket gant an enouer. Oh, ya. Ya. Met da petra neuze e vez lakaet skabelloù amañ tro-dro neuze ma n'eo ket ar wetur-mañ eo an tren? Ha da petra c'hwi, itron, oc'h deuet amañ da vezañ paket eveldomp-ni ivez? Met ne vin ket paket, ar skabelloù-mañ zo lakaet amañ d'an dud da c'hortoz. Ha me zo paouez diskenn deus an Express ha tremen dre aze deus Brest da Bariz. Ha bremañ, chom-i amañ ur pennad da c'hortoz an taksi da gas ac'hanon da Vodiliz. Oh, Sant Erwan benniget! Oh, sell! Troc'het ar pardon deomp krak ha berr. Oh, va Doue, ne oa ket te, Mari, e oa lavaret din ez Ho skiant da greskiñ? Oh. Kentoc'h eo kollet ar pezh hon eus. Oh, va Doue. Ya, pa soñjan nag a c'hoap a vo graet dic'houzon, hein, pa vezo gouezet tout ar pezh a zo en em gave ganeomp. Mantrus eo, mantrus. Oh Les voyageurs pour Paris en voiture Petra Kevin N'eo ket gwir omp erru e Brest amañ Je ne comprends pas le breton, moi. Allez, filez, en voiture Madame, écoutez plutôt ce qui vient d'arriver à ces deux dames. Figurez-vous qu'elles sont venues là à 7 heures pour aller à Brest et elles, elles ont cru monter, monter dans le wagon et elles se sont trompées. Et elles sont venues dans la salle d'attente et elles sont restées là, persuadées qu'elles avaient bien pris le train. Mais qu'est-ce qu'elles racontent Elles vous prient de leur rembourser le prix de leur billet. Car ce ne sont pas, disent-elles, des choses à faire aux braves gens. Oh. Allez, en voiture, on y va. Oh, oh mat. Tablé aze omp bremañ. Oh, Paris. Anezhi. Setu e oa ar veaj deus Landi betek Landi. Gant Marie-France Beton. Marie-Olivier. Jeanne Picard. Ha Christiane Picard.